Head pöörajad, Eesti jaoks on käesoleva aasta eriline, kui me haridusest räägime. Eks iga aasta on hariduse mõttes eriline kõigi nende edusammude näol, mida siis õpilased omandatud teadmistega saavutavad, aga eriline söötõttu, et Eesti ajaloos esmakordselt jõuti selleni, et on ühtede kante vahele saanud terviklik haridusstrateegia, mis ei hakki erinevaid haridustasandeid oma vahel dokumentides, vaid on ilusti kokkulepitult ühte dokumenti saanud. Ja tähtis mitte nii väga ei olegi see, et see dokument valmis on, vaid mida selle kõrval rõhutada tahaks see protsess, mis 5 aastat kehtis sageli ju strateegiate puhul. See protsess ongi vaata, et palju tähtsam kui see, mis lõpuks kirja saab. Kus tõesti selles protsessis sai väga paljude partneritega koos, haridusministeerium seda tegi koos Eesti Haridusfoorumi ja Eesti Koostöökojaga. Teemasid arutatud, määratleti ära 5 olulisemat valdkonda, mis vajavad arendamist ja mis selles ringis kindlasti oluline on see, et eksperdid leidsid, et üks olulisemaid küsimusi on siis kaasaegsete tehnoloogiate rakendamine hariduses, nimetame seda siis digipöördeks või kuidas iganes, aga nende võimaluste kasutamine, mida siis muutunud maailm pakub, niivõrd oluline isegi, et see tähti vältimatu eeltingimusena siis õpikäsitluse muutumise toetamisel. Aga ma ei taha sellest pikalt rääkida, sellepärast, et hea partner sellest protsessis Eli Mattiisen räägib sellest kõigest lähemalt. Aga räägiksin muust, räägiksin sellest, mis on veel plaanis, mis on mõttes, et digipööre ei seisna ju uue tehnika soetamises eelkõige, eks see tähendab ka seda, aga eelkõige tähendab see mõtteviisi muutust, aga siis käega katsutavates, kui nii võib öelda, ka nende materjalide olemasolu, mida siis selles õppes kasutada. Teadupärast on ju tehtud mitmeid uuringuid siin tiigriõppe, aga ka mitmed teised organisatsioonid, kus õpetajad on öelnud, et nii-öelda siis kaasaks tehnoloogia kasutamisel sisulises mõttes on kõige suuremaks takistuseks see õppekirjanduse kättesaadavuse küsimus. Ühelt poolt ei ole neid, teiselt poolt sageli tegelikult on, aga need on väga keeruline leida. Lisaks nendele küsimustele, mis olid seotud tunni ettevalmistamisega, uute vahenditega, et nende probleemidega ja mis on lähiaja selline olulisem väljakutse heade partneritega Soome haridus- ja kultuuriministeerium siis seda puhku on plaanis siis tekitada selline pisut suurem õppevarakeskkond. Mida see tähendab? Märksõnad hariduspilv, õppevarapilv ja eduklood. Tähendab see siis seda, et on plaanis luua selline õkkaosüsteem hariduspilve näol, kus siis ühest väravast tehakse kõigile haridusprotsessis osalejatele kättesaadavaks juurdepääs erinevatele olemasolevatele andmekogudele ja siis erinevatele repositooriumidele. On ta siis Eesti haridusinfosüsteem, eksamit infosüsteem või erinevad õppinfosüsteemid, e-päevikud, teadmikud, keeleõppekeskkonnad ja nii edasi. Et üks värav kõigi hariduslahenduste jaoks selle kõrval ja selle sees on üheks väga oluliseks teemaks õppevarapilv. Õppevarapilv on siis nii-öelda ühelt poolt ise repositoorium, aga teiselt poolt juurdepääs teistele repositooriumidele, mis olemas on, kus oleks võimalik siis kätte saada või süstematiseeritud kujul erinevates vaadetes. On see aine valdkonniti õppe või tähendab kooliastmeti või iganes viisil õppevarale. Et kõik see olemas ole, mida tegelikult on väga palju, oleks lihtsasti ja süsteemselt kätte saadav. Ning loomulikult selle tagaga siis väike plaan siis luua või ega riik ei loo, aga riik tellib neid õppevahendeid, kus õppeprotsessi on näha, kus õppes kasutamisele õppevahendid on otstarbekamad, et siis neid ka tellida vastavalt ja seal pakkuda. Õppevarapilv on siis repositoorium või siis ütleme värav erinevatesse repositooriumidesse, kus siis on võimalik kätte saada tasulist ja tasuta õppevara. Seal on saab olema nii-öelda siis kinnitatud ja eelhindamata õppevara
mille järgi siis õpetaja ise saab valida ja tajub seda või näeb seda, missugune kvaliteedimärk sellel on. Saavad kirjastused kas sinna või siis selle kaudu nende õpikutele e-õppematerjalid juurde pääseda, nii et võimalus on palju. Hetkel on see nii-öelda kontseptsiooni faasis, aga ambitsioon on siis suhteliselt suur, et koostöös HITSAga see asi lähimas tulevikus ka ellu viia. Mida siia soomlased puutuvad? Väga palju puutuvad. Haridusteadusminister Eestist ja haridusminister Soomest sõlmisid mõni aeg tagasi koostöölepingu, kus siis lepiti kokku selles, et nii-öelda siis ühitatakse või tehakse koostööd e-õppematerjalide vahetamise osas. See sama õppevara pilv, millest ma rääkisin, nii-öelda, et panna suhtlema Eesti loodav ja Soomes ka loodetavasti loodavad õppevarapilved, et vahetada siis oleks kätte saadav erinev õppevara. Siin on keeleküsimus loomulikult, aga eks siin on kõik muud tõlke võimalused ja muu selline. Nii et eesmärk siis on see, et meie saame oma põhjanaabritele pakkuda seda, mis meil on head ja nemad vastupidi ja paljus ka sisulises koostus lepiti kokku, kus lausunelda ministrite tasemel komissionid hakkavad kolmel korral aastas koos käima, et siis arutada, mis on need võimalused, kus soomlastega on võimalik tihedamalt koostuda ja mitte ainult selles küsimus, mis puudutab digipööret. Mis seisus me oleme? Mida me teame, äsja avalikustatud 2012 PISA probleemi lahendamisoskuse, mida täideti arvutis, mis tegelikult näitas ka seda kompetentsi järgi, on Eesti siis nende riikide hulgas, kes seal osalesid väga kõrgel kohal. Mida me teame veel? Me teame seda, et PIAKi tulemused täiskasvanute oskuste uuring näitas seda, et probleemi lahendus oskus tehnoloogia rikkas keskkonnas. Eesti on selline keskmine riik, mida noorem on inimene, seda parem on tema oskus, mida varem, seda väiksem, eelkõige võrreldes ka teiste riikidega. Vähe on räägitud, mis on selles kontekstis siin ringis hästi oluline, vähem on räägitud sellest, et kui on vaadates need elukutsete kaupa probleemi lahendamise oskust tehnoloogia rikkas keskkonna, siis kahjuks peab ütlema, et õpetajad olid tagaotsas. Mis on selles mõttes selle digipöörde elluviimisel äärmiselt oluline informatsioon, et just nimelt see nii-öelda valmisolek digipööret ikkagi läbi viia algab koolist. See sõltub väga palju sellest, kuidas õpetajad ise suhestuvad sellesse teemasse, et see on suur väljakutsete maa. Et kindlasti on õigus neil, kes ütlevad, et digipööre ei ole eesmärk iseenesest või eesmärki jah, iseenesest. Et õppetöö peab olema siis korraldatud viisil, mis on kõige sobivam selleks, et õpilasele neid teadmisi pakkuda või õppeprotsessi läbi viia, aga veel rohkem on õigus nendel, kes ütlevad, et siin ei ole valikud, digipööre on tegelikult kohal teatava liialdusega, aga vähemalt ei saa praegu seista, vaid tuleb pidevalt joosta selle nimel, et neid võimalusi, mida arenge maailm pakub täiel määral ära kasutada, nii et eks nende meetmetega haridusstrateegiast rääkides veel on lisaks sellele, mis on praegu valminud, on eraldi ka vastav programm tulemas, mis puudutab nimelt digipööret, nii et selle aasta jooksul, nii et see on selles mõttes äärmiselt vastutusrikkad kuud kuni septembrini, kus need täpsemad valikud tuleb teha, kui me saame ilusti käima ka meie nii-öelda hariduspilve ja koostöös soomlastega, siis me suudame selle võimalusega õpetajatele pakkuda ja teistel haridusprotsessi osaletel pakkuda neid nendel nii-öelda e-õppe võimalustele lihtsama juurdepääsu osas. Riigil kohustus on luua võimalusi ja loodame, et siis neid võimalusi kasutatakse. Nii et huvitav aasta saab olema ja head pööramist teile siis. Tere ka minu poolt ja siin oli tegelikult väga õige märkus selle maja peremees. Ma ütleks selle kohta maja eelmine peremees, sest see maja oli eelnevalt TTÜ IT teaduskonna üks peamistest majadest ja nüüd viimase kahe aasta jooksul on siin tekkinud selline omapärane organisatsioon, mis on ääretult huvitav nii väga Mektori, mille eesmärgiks siis on enne kõike ülikoolis tehtava teadustöö viimine ülikoolist välja ja
samamoodi ka ülikooli avamine üldiselt tervikuna ja mul on ääretult hea meel näha teid siin selles huvitavas majas seda toredat konverentsi läbi viimas. Ja kui nüüd rääkida oma vaatenurgast, siis meie kui ülikooli jaoks on esmalt ääretult oluline need õpilased, kes lõpetavad gümnaasiumi, tulevad edasi ülikooli, et nad oleksid avara silmaringiga, neil silmad säraksid ja see on enne kõike, ma arvan, tänasel päeval saavutatav just sellega, et meie õppemeetodid on kaasaegsed, need on sellised, mis tudengid või õpilas kõnetavad ja seetõttu see konverents kindlasti on hädavajalik. Aga kui ma vaatan Tehnikaülikooli poole peal, siis praegusel hetkel IT-teaduskond on kindlasti muutumas üheks TTÜ suurimaks teaduskonnaks ja see ei ole mitte ainult sellepärast, et Eesti IT oleks niivõrd palju tähtsustatud, aga see on kindlasti paratamatus, see on maailmatrend, IT läheb läbi kõikide teiste valdkondade kaasaradud hariduse ja kui ma vaatan ka meid, siis meie kindlasti kõige suurem tugevus ongi see, et me proovime viia IT teistesse valdkondes, mitte jääda kitsalt ainult tarkvaraarenduse peale, vaid tõesti selleks, et IT-s välja töötatud lahendused aitaks ikka teise eluvaldkondi. Ja see on kindlasti minu arvus ka väga, väga sarnane haridusvaldkonna ees seisvate väljakutsetega, sellepärast, et kõik see, mis meil on saadaval, see on digitaalne tehnoloogia, see on tore platvorm, aga selle platvormiga üksinda me ei tee mitte midagi ära. Ja küsimus ongi selles, et kuidas neid platvorme ära kasutada, kuidas ideed lendu lasta, kuidas luua see lisandväärtus. Ning mis minu arvus on väga oluline, on see, et arvutite ja üldse igasuguse tehnoloogia tugevaimaks küljeks ei ole loovus, loomingulisus. Ja siin on see, kus meie inimesed, ehk siis õpetajad näiteks antud kontekstis, on need, kes suudavad tegelikult tehnoloogia elama panna. Siin me oleme märgatavalt paremad arvutitest, nii et see on tõesti laskomal fantaasial lennata. Ja ma tean seda omast käest, et haridusvaldkonnas muudatuste tegemine, see on nagu suure laeva pööramine ja nagu ka siin selle konverentsi pealkirjas see sõna pööramine sees on, see on aeganõudev protsess, see on energiat nõudev protsess, aga nähes, kui suur on huvi selle konverentsi vastu, siis ma arvan, et energias siin meil kindlasti puudu ei jää. Seetõttu ma sooviks teile kõigile meeldivat konverentsi, suur tänu Hitsale, et te selle üritusele olete ellu kutsunud ja nautige konverentsi, nautige neid ruume siin Tehnikaülikoolis. Ma tänan teid ja kõik edu teile. Austatud haridust, inimesed, tegelased, daamid, härrad, tere hommikud ka minu poolt. Siin oli juttu palju pööramisest ja sellest toonest, siis üks asi, mis võib-olla iseloomustab ka meie tehnoloogia pööret, on see, et varem selles konkreetses ruumis oli minu teada arvutuskeskus arvuti saal, et see oli kõik täidetud suurte kastidega, mis kangesti midagi arvutasid ja kujutan ette, et tänapäeval see arvutusvõimsus mahub ühte võib-olla väiksesse tahvel arvutisse, mis meil siin paljudel inimestel süles on. Nii palju siis pööramisest, aga see ei ole kõik, mis ma pööramisest tahan rääkida. Täna on, tegelikult homme on üks selline tähtis päev, kus algatati ka üks teissugune pööre. Nimelt hakati liitma Eestis kolme haridusega tegelevat asutust ja täpselt siis peaaegu aasta tagasi kõigepealt siis endine Eesti Infotehnoloogia Sihtasutus võttis nagu üle või nädala anti üle siis Eesti teaduse ja hariduse andmesidevõrgu ehk e-neti varad ja esimeseks maiks siis oli meie ühinemine lõpule viidud ka Tiigrihüppe Sihtasutusega ja siis hakkaski tegelema siis selline organisatsioon nagu HITSA ehk siis Hariduse Infotehnoloogia Sihtasutus. Ja meie terve sihtasutuse tegevuse töö on väga palju seotud just nimelt nende teemadega, mida siin täna arutatakse täna ja homme ja ma väga loodan, et paljud need küsimused, mida ma ka eile kuulasin, esitati siin eelkonverentsil ja mida ka täna esitatakse, et need küsimused leiaksid osaliselt ka vastuseid, kui mitte selle konverentsi käigus, siis võib-olla vahetult peale seda konverentsi. Selle konverentsil on hästi palju juttu tehnoloogiast ja digipöördest, aga ma arvan, et digipööre selleks, et digipööre saaks teostuda, on võimalik, et selleks üks vajalik eeldus see, et tegelikult vajab võib-olla tervikuna meie ühiskond ühte teistmoodi pööramist. Ehk siis digipööre teostamiseks oleks vaja võib-olla muuta ühiskonna suhtumist haridusse ja õpetajasse.
et õpetajate ja õppejõudude neid väärtustataks siiski rohkem mitte ainult sõnades, vaid ka tegudes. Et see on ehk ainuke võimalus, millega siis oleks võimeline tagada tegelikult uute ja õpetajate jätkusuutlik suundumine siis meie ülikoolidest haridusasutustesse. Ja ehk siis jõuame ka sinna hetken ühel hetkel, kus ühel aastal läheb meie ülikoolidest, meie koolidesse siiski matemaatikaõpetajaid rohkem kui ühega sõrmede jagu või veel kui päris täpsem olla, siis kontrollisin vahetud enne tänast üle Tartu Ülikooli lõpetas eelmine aasta ainult üks matemaatikaõpetaja. Et ainult see on võimalik, kuidas me lõppkokkuvõttes suudame ka ellu viia oma digipöörde. Soovin edu ja jõudu kõigile aktiivsetele osalejatele ja väga edukud konverentsi. Aitäh!